Samiec. Gdzie wy tak widzicie? No nie widzisz, idzie Tam na... jest ta biała plama. Gdzie? O, jak go widać. Oho, będzie gryzł. Patrz, bierze się za nim, patrz. Patrz, gryzie, patrz. Gryzie. Patrz jak on... Ja cię kręcę. Normalnie. A jaką? To jest krowa? No coś dużego. Dobre mięsko. O, ciągną. Ojej, flaki, nie? Flaki wyciągnę, jak skóra. Ale jest dobre. Dobra, no to teraz będziecie mieli, kurde, ten. Akcje. Mamy zamykać Ale jaja. Ale jak szybko dowiedzieliście Czegoś się. takiego to jeszcze nie było. Świetnie. Ale jak szybko. No to teraz będzie. róbcie zdjęcia, tylko uważajcie na aparaty. Serio. Żeby co? Że nie zabrali. Boże, a tutaj ci... Aha, Słuchajcie, oni idą naprawdę wściekli. Raczej. nic nam nie zrobią. Oni biegną. Nic nam nie zrobią? What is the rate? Kurde, a ja nie wzięłam kamery, no normalnie. Asia, weź mój telefon, weź mój telefon. Nimesimamisha au marenja wanakuja, niwaambie wasiende. Asia, Słyszę. ale nie Słuchajcie, mają... z każdym game drive'iem jest coraz bardziej ciekawie. Ja nie wiem, co ja wam jutro pokażę, serio. Powiem wam, że chyba zostawię was na następne 2 tygodnie, bo jesteście grupą wyjątkową. Ale oni na pewno po tego lwa idą, czy po nas? A tu już straż wyszła. Bo to przez nas te lwy są. Zaraz nas przegonią. Very big problem. They will kill... Where is the lion? The lion is there. Zaraz nas... Can we do something to protect the lion? Oni biorą kije dopiero to... They have spears and everything. O, przesny. Ale Brali to nawet ten. Ale oni nic nie mają, żeby zabić tego lwa. No jak nie dzidę masajskie mają? Co? To przed chwilą kija sięgał z tego. Oni do nas bić. O! Teraz nam pozują do zdjęcia. o, Ale jaja. A tu robisz zdjęcia? Nie filtrem. They are going to the lion. They are going to kill the lion. They are going to kill the lion. patrz, tam ten młody jak leci. Ten młody co szedł. They are going to kill the lion. Ale... Ale akcja, ja cię. Proszę, Gdzie się tego nie spodziewała? Żeby uciekał. Oho, już. Patrz, nie boisz się, patrz. Patrz. Będziemy go dogonić. Uciekam. Zobacz. Ale akcja. Where are the rangers? The rangers are scared. Zobacz, jakie mają jeszcze te... They scared the masai. Gdzie jest lew? Ja go widzę cały czas. Tak. Widzisz? Tak. No już teraz już się schował. Może nie chcecie nigdzie jechać. Nie. Nie. Gdzie on jest? Już w krzakach. Where are everybody? Where are the others? Maridadi is here. And the No tak, krowa to jest bardzo dla nich Cenna. coś ważnego. Ale stąd jak mieli przyspieszenie, to... Patrz, patrz, a ten jeden idzie tam w te krzaki. Wszyscy idą. A i strażnicy już...
Kurde, wiecie co wam powiem? A tam w ogóle, wiecie kto to był? Wojownicy z tej wioski, w której my dzisiaj byliśmy. No bo tak, Rozpoznałaś. To naturalnie zabite. No dajcie spokój, no przecież